Rasmadihita saluhut nakadamang dainang nanolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasadama rohatta martangya kita. Dameni di bata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima namang ramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hatani di bata na tolhas tuhita dienek mai sian buku Ulangan ni Apostel bidu 2 mamuka mesian ayat 22 masuk 1 ayat 28 asa rak majahai tamanginang odo hatani Tuhan. Hamu akahala Israel tangyok kamu na mahataon di patadaw di batado tuhamu Yesus na siyan Nasareti hinoron niya gugoon halonganga do tadda akan na pinatupan ni di bata di tunga-tunga muna songon naong binoto munay marhite siyan tangan ni naso marpatiki digatukon jala di pusahamu ibana dong dipasahat di bata siyan tahina na hoti do siyan pamotoan nahian. Ibana do dipahe di bata dung niar hari bernit ni hamatean ay dada na hatiopan hamatean ni ibana. Ay marhaonaan tu ibana do padok ni si Daud. Totong do hida tu haki di juluku. Ay disamukku do ibana asa unang humor di tau. Ala ni ilas dorohaku jala marolopolop suaraku. Dagiku pe maradia do uhud makirim. Aidang pasobommu diriku di banua toru. Jaladang luasommu nabadiami marnida habusukon. Nunga di pabotoko tuau akadalan hanguluan. Guhammu doau halalas ni roha dia dupami ido yang gosahana. Amanginang dihita saluhut na kadongan nenolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di tonga-tonga niya kaparnguluta si ganupari olo dorahita mangadupya kalas ni roha mangadupya ka ulupulok. Tulas ni roha do ulupuluk na tahilala di tonga-tonga niya ka parnguluta disiala tulus akka tangiang disiala tulus akka pangiduatta jala marhite-hite akka hay paso na tajalo ganup ari ganup tiki idu dalat mangulupon debata alay jod do di tonga-tonga ni haporsyauta apalagi ma di Indonesia ala na porsyahita tu Yesus Kristus tu hajala si Pangulo hita ala na porsyahita naung disesa Yesus Kristus do akka dosata jod do gabi di ela-ela halak na so porsyahita apalagi ma molo tabereng di Indonesia da manginang gudang dong akka hurian di debata nagabe ditutup halak sileban. Basa ditutup nasida ala na dangsa tahi dangsa olowan marasing do parbinoto dinasida marasing do haporsya dinasida haporsya ta. Dang boy tarjalo roha dinasida ia Yesus anak ni debata namate tarsilang di hapinor silang ibana do manesa salu na dosa jala mula mangulu do ibana musenang diari patoluhon na pataridahon na tutusi tutudo ibana debata na tutusi tutudo ibana dalan madapot hanguluan na manotto
pangatusyanoma manang haporsya si songonoma nasuboy tarjalo na kadungata siliban. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Dukehe Jesus siya namate di patari daun iba na diri na tuwa kasisyan na. Marulupulo makasisyan na. Maria na sida. Adorang sonakok ima Tuhan Yesus tu surgo didok Tuhan Yesus do tuwa kasisyan na. Asa tading na sida di Jerusalem adorang so ditongos di bata to di parbadia. Uduk do rohania kasisyan ni Tuhan Yesus mangoloi. Tading do nasida di Jerusalem. Marpungo, martangiang, marparsaoran nauli. Nang pehumaliang nunga gabi tersinggung. Ala nunga terbarita. Yesus namate nunga mula mangolo. Hobar tuhata ni Tuhan Yesus ditongos do suru-suruan na mabongoti rohaniak kasisyan na jala di jalo akajol mana porsyedo tod di parbadiay di patari do nasida do naung jinalo di nasida tod di parbadiay gabe totong nasida marbarita nauli. Gabe totong nasida makajongjokon. Yesus Kristus do Tuhan. Ibana do namanesa salut na dosa. Akka barita nauli na pinasa ni nasida. Dia tu si akka humalia. Di hati hai. Tumasa torop do jolma na tading di Jerusalem. Siya di sa nawalu. Siya ni maragam niya ka marga. Ragam niya ka bangso. Alenang pemaragam aka marga aka bangso na tadingi di Jerusalem. Ditiki na marbarita na uli. Ditiki na makatay aka sisyan ni Tuhan Yesus. Takas dia tu sinasida. Na pinasa niya kasisyan ni. Gabelongang si tutuma akaluluan na toro mamereng namasay. Adong do na gabi porsea. Adong do na gabi majalo. Jesus Tuhan di tonga-tonga niya kangguluna. Monotung na salat imana halak siliban. Ale adong musedo. Na gabi marsugo ni roha. Jolma na marsugo ni rohoma. Gabi pagadda-gaddahata. Gabi dipatari daw na sida sugo ni rohana. Marhite-hite na manugyod akka humaliang. Na madok iya sisya ni Tuhan Yesus si dada na marbarita na ulit. Alay na mabuk. Alay na minum do na sida. Mamereng salhu nai jongjong ma sahala sisya ni Tuhan Yesus Kristus. Ima si Simon Petrus. Ahama na pinatorang ni si Simon Petrus amanginang ima nagabitur po jamitata di apala partikyanon. Di bagasan hata ni Tuhanon di patupa si Simon Petrus marhite-hite jamita pembelaan na pinatupan ni si Simon Petrus dada na ala mangonay tu dirina manandang na mabila diri ibana alay palurusan pemahaman naung lipe molo hala Yahudi hala imana makasugohon barita nauli na pinasa kasisyan nai na madok na sida mabuk
nama do nasida akahata nasonature pitnahan mana dipalur si Simon Petrus dido iba nama dang nama bu nasida diangkat si Simon Petrus mamusenang peristiwa na baru salpu ima sekitar kurang lebih 50 hari na salpu manang kurang lebih 2 bulan na salpu taringot na masa di Jerusalem taringot na dibereng nasida na diulan nasida ahama di do ima si Simon Petrus di bagasan turpuko do imana mahamu akahala Israel tangi hok kamu na mahataon di patadahod debatado tuhamu Jesus nasian Nasaret hinoron ni hagogoon halongangan do tadda akan na pinatupan ni debata di tonga-tonga muna songon naong binoto munay marhite siyan tangan ni naso marpatiki digatukod jala di posahamu ibana dung dipasah debata siyan tahina nahoti do siyan pamotohan na hiyan. Jadi dipaingot peristiwa masa lampau itu. Bagaimana Yesus nang pataridan akatad halongangan nang pataridan akatad na bulot na pataridahon na ibana do tutu anak ni debata na sinurunay alay dang dijakon na sida ibana justru didokko di bagasan ayat 20 justru ima dipusa dipamate aka jolma na mardosa ibana digatukko di hapinor silang alay dakko lang sahat tusi dakko lang imahamatian ni narikot alana diari patuluh dia 20 opati do ma dipahehe do ibana molatung pe Jesus Kristus mate di pinor silang saluh nai dala dosa kap ni debata doi asa marhite hamatian ni Jesusi gabe sesa salu na dosa ni jolma jaladang margogo hamatian ni manahan ibana mula mangulu manang dipahe debata do ibana diarhari debatado habar nito ni dipamonang debatado ibana dela ido na binari tahon niya kasisyan nai baka dido ima si Simon Petrus madibaga sa jami tanaw sa sitong na di pada narubi pe si Raja David pe nunga makajongjok kon taringot hadiron ni Jesus marhaposan tu debatado si Simon Petrus jala marhaposan tu debatado ng si Raja David ala na marhaposan tu debatado si Simon Petrus do ima si Raja David takas ma debata na ni haposan ni si Raja David ti debata na sarupa do na dihaposi si Simon Petrus jala Jesus sido debatai Jesus sido Tuhan molotung pe ibana patari daud dirina gabi rupa ni jolma alai debata sadiri do ibana amanginang dihita salu nakadongan na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus di bagasan olopolo di bagasan las ni roha si Simon Petrus manariason hata ni Tuhan bahasa ibana boy di bagasan las ni roha do di bagasan olopolo alana takas do di boto ibana ditadda ibana hadirion ni Jesus na mangulu do Jesus jala Jesus na manguluido mabahin ibana marulopolo ala naung di sesa dosana amanginang buhana kita di jama sesionario ahado olopolo manang ahado las ni rohatta itonga-tonga niya kapar ngoluang
Totua manginang marhite-hite jami taon nang dipaingot debatama tu hita olop-olop ta di tonga-tonga nyaka parngoluon ima olop-olop ala naung disesa Yesus Kristus dosa luhu nakadosata. Marhite-hite hasesan di dosa nang pinatupan ni Yesus Kristus gabe partohap do hita di harajonna. Gabe sisianna do kita. Jadi kita mau diarahkan, kita mau dipusatkan bahwa sukacita kita tidak lagi terletak dia kasih humisik na di portibio dan ibe las nirohatta dan ibe olop-olopta alelas niroha na bolon olop-olop na bolon ima ala naung di sesa Yesus Kristus dosata jala olop-olopi patari dahun nata parhatutu situtudo Yesus do Tuhan. Jadi ini sebuah sukacita yang tidak terhingga amangin. Istarana songonon. Kalau kita kagum kepada seseorang, ketika dia bertemu dengan kita, pastilah surhatta. Yesus dak kolak sebatas pajupang. Dot tita. Alai no marga di ibana di lehon. Kalau kita ngefans sama seseorang, kita belum tentu mendapatkan yang paling berharga. Siani mana dilihat tuh kita. Ale onggo Yesus nau marga. Ama nau marga di Yesus hosana. Dilihat tuh kita. Maka ketika yang kita kasihi, ketika yang kita idolakan, ketika yang kita impikan, yang kita fanskan, memberikan yang paling berharga darinya, maka ini akan kita kenang. Yesus itu na di ban ibana. Osana na umarga. Dileo na mokopita. Nah kalau sekarang ini yang menginangkan gudang dosongoni, holak kita do na pens. Belum tentu na ta halomono makalamo kita. Ale anggo Yesus, dia yang terlebih dahulu makaholong kita. Kalau kata kasarnya, dia yang pensama kita. Tapi kenapa bahasa imai konima dipatuduhon nima Yesus Kristus sih? Alana ibana makaholongi kita. Jadi ido holong ni Kristus naung tajaloi, holong ni Kristus naung manesa dosa tai, ido nama ngojor rohata, gabe marlas ni roha. Ido nama nagyo kita gabe marolo-polo. Kasih Kristus menjadi dasar kita untuk bersukacita di dalam Dia. Dapat dua hon. Marhite-hite hatan itu hanon. Ditogyo mahita jolma na malasiroka. Jala jolma na marolo-polo. Ikototong do makajongjokon Kristus. Jadi amanginang wingot kami do waktu menek kami. Jadi hama disadatiki dituhur among do inong nami sepatu. Sepatu nami halomohon. Sepatu merlapu-lapu. Nang tinatal do niyan nima dituhor. Nang pakyon nami tu natal. Ale do rason natal nga kami patuduh terus tak kalungan nami. Sepatuku sepatu na baru. Sepatu kebaga merawotar adung lapu-lapuna. Sau bari tau kami. Dihaulungi bapak wow. Dihaulungi omak wow. Dituori mas sepatu na baru tuau. Fingot kami doy pamanginang. Jadi wasa upatu pahami alalasya rohanami majalu sepatu na baru. Lah kita pe kosongoni do dibagi do turpuko. Alana nalas rohatta naung disesa Kristus dosata naung gabe dihaulongi hita
Iko beritahu tu mau. Idu na pinatupakan sisian ni Tuhan Yesus Kristus. Sekalipun nyawa ancaman, tapi mereka tidak gentar. Tapi mereka gigi memberitakannya. Makanya amanginang jolma nama natni roha, jolma nama rolopulop ala ng majalo hasesan ni dosa. Siyan Tuhan Yesus Kristus ala na Jesus sinaw kehimusin ang sanamate ala na nang diparmona kita rakdo ibana ikot tabaritaho mau ikot ni ma tapabotoho mau ibana do tututuhan ibana do si Pangulo dan adong di bata na asing siyan ibana. Jadi marbarita nauli tapatu pamanang taulahon di tonga-tonga niya kangulutta patari daw las nirohatta. Di duna ano to na manginang marbarita nauli mana marjamita imana dan patari las nirohana. Alana adong do huberek kami hasongoni adong sopadita hami adong ma sada padita dudang may mana di sada ulaon. Ulanon ulan na belga. Lasir rohana. Alan di lasir rohana. Sa di publisi mana matorusi ma udangan non tuwa kadungan na. Dung di publisi mana tuwa kadungan na. Dapat matikina. Marjamita may mana. Mulak tiyan na marjamita. Dang adong di publisi mana. Dan di publisi mana na foto bersama mana do panitia na foto bersama mana do akal na asing dia carai suku-suku madongan na bahasa na di publiso buat do carai do imana ma jauh panggang dari api bahasa ala na dia tong imana bayaran na tibu ngadong ima mati-mati kana ala ternyata dan siswe songon nima na pinarsitan ni rohana. Ujung na mago las ni rohana. Hapelas ni rohana ubulon sa sitong na. Karena kita punya kesempatan memberitakan tentang kebaikan Tuhan di sebuah acara yang sangat besar. Kesempatan untuk memberitakan inilah sa sitong na mabelas rohata. Jadi tu kita kamanginang mungkin sian antara kita olo do si patasongoni. Marjamita kita dia ke arisan, dia ke pungan marga, dia ke acara stand na asing. Plus maruhatta amanginang. Mulu dituduh kita marjamita tu si. Kalau diminta kita menyampaikan kabar sukacita, kesempatan untuk mewartakan kabar sukacita itu di sana letak sukacita kita. Di sana letak las dirohatta. Di sado ima ulupulupta. Karena kita diberikan waktu untuk menyampaikan itu. Dilihat keparti ketu kita. Maka jongjokon Yesus Kristus parholong roha. Yesus Kristus do Tuhan. Jadi kesempatan itu memberikan sukacita kepada kita. Bukan soal siumisikna. Makanya mula semua kami sendiri yang menginang. Lasti do rohanami. Duda kami marjamita di piga-piga inganan. Karena ada waktu kami untuk bertemu dengan banyak orang. Ada waktu kami untuk menyampaikan kabar sukacita bagi mereka. Karena selama kita hidup, ulaw niya kajolma na porsea, ulaw niya kajolma nang majalo hasesan ni dosa, siya Jesus Kristus ima ulaw las ni roha doy, ulaw marbarita nauli doy. Alani amanginang, songon si Simon Petrus songon hatan ni Tuhanon, nakita pe, ikut tahajongjok kumatotong Kristus di tonga-tonga niya kangulutas si garupari. Amen. Martangya kita. Muliate ma hupasa ruan nami tuho di bata nami. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Di pengoto kami,
asa totong makajongjok koko di bagas salas ni roha, di bagasan ulu-puluk, di tonga-tonga niya kagulo nami. Di bagasan Kristo Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang, Tuhan Yesus mama masu-masu hita salhuna.